Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Хуссар Ирыстон абон бӕрӕг кӕны йӕ хӕдбардзинады бон. Республикӕйы нымад у паддзахадон бӕрӕгбӕттӕй сӕ кадджындӕрыл. Дыууын ӕхсӕзӕм августы 2008 азы Дмитрий Медведевы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны банымадта хӕдбар паддзахадыл. Ахӕм уынаффӕ рахастой Гуырдзыстоны ӕфсӕддонтӕ Цхинвалмӕ куы рбабырстой, уый фӕстӕ. Уӕд Хуссар Ирыстон Уӕрӕсемӕ фӕсидт йӕ курдиатимӕ, цӕмӕй йӕ хӕдбарыл банымайой. Фарӕстӕм сентябры 2008 азы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон фӕбӕрӕг кодтой ӕмгуыстады фӕндӕгтӕ. Ӕвдӕсӕм сентябры та бафыстой хӕлардзинады бадзырд. Абон Хуссар Ирыстоны бӕрӕгбоны фӕдыл сарӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр. Куыд рауад Аланийы паддзахады сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд Дӕттӕм сын ныхасы бар. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады бон сбӕрӕг кӕныныл бӕстонӕй бацархайдтой. Ӕцӕг адӕмон бӕрӕгбон сын рауад. Хетӕгкаты хъӕуы ӕрӕмбырд сты республикӕйы районты хъӕууон хӕдзарадтӕ. Сӕрмагонд фӕзтыл равдыстой сӕ хъӕздыг тыллӕг. Уыимӕ ма гом арвы бын ӕрцӕттӕ кодтой алыхуызон хӕрзад хӕринӕгтӕ. Нӕ фыдӕлтӕм ацы хӕринаг тынг кадджын уыд, мах дӕр ӕй зӕрдиагӕй кӕнӕм. Ис ын йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Зӕгъӕм, дзыкка цӕттӕ кӕнгӕйӕ хъӕрӕй дзурӕн нӕй, сылгоймаг хъуамӕ хӕринаджы бауадза йӕ уды хъарм. Хетӕгкаты хъӕуӕн ахадгӕ нысаниуӕг ис. Ацы хъӕуӕй республикӕйы сӕйраг горӕтмӕ ис авд километры. 2008 азы августы ам цыд тугкалӕн тох. Уӕд знаджы фӕсурын къухы бафтыд. Ныртӕккӕ дзы цард дзӕвгар фӕхуыздӕр, йӕ тӕмӕны бацыд, зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ байгас сты. Хъӕуы уынгты фехъусӕн ис кӕстӕрты хъӕлдзӕг худт ӕмӕ музыкӕйы зӕлд. Бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракӕнынмӕ Хуссар Ирыстонмӕ сӕмбӕлдысты Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Сӕ сӕргъы республикӕйы разамонӕг Битарты Вячеслав, уыимӕ ма хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Иумӕ бакуывтой Хуыцаумӕ ӕмӕ дзы ракуырдтой а-дунейыл сабырдзинад. Цин ма амондджын бӕрӕгбӕттӕм кӕрӕдзимӕ дымбӕлӕн Хуыцау не ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Кӕддӕриддӕр Хуссар дӕр, Цӕгаты дӕр сабырдзинад куыд уа ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ куыд цӕуа Хуыцауы зӕгъӕд. Бибылты Анатоли ӕмӕ Битарты Вячеслав бабӕрӕг кодтой бынӕттон куыстуӕттӕ цы тематикон фӕзтӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон. Сӕ бӕркадӕй цӕст райы. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбар паддзахадыл куы банымадта, ууыл рацыд 11 азы. Уӕдӕй абонмӕ республикӕ ӕнтыстджынӕй рӕзы. Уверен, что Южная Осетия на протяжении следующих столетий и тысячелетий будет развиваться, будут серьезные шаги по максимальной интеграции с Российской Федерацией. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой хуссарирыстойнаг нывгӕнджыты равдыст. Дыууын дӕсныйӕ фылдӕр сӕ куыстыты фӕнысан кодтой, цӕрджытӕ хӕдбардзинады фӕндагыл куыд къахдзӕфтӕ кодтой, уый. Кадджын ӕмбырды Битарты Вячеслав Аланийы паддзахады цӕрджытӕн бӕрӕгбоны фӕдыл ракодта арфӕ. Рарфӕ кӕн абон бӕрӕгбоны фӕдыл. 2008 азы ам Хуссары уӕззау бӕттӕ куы рцыдысты, уӕд нӕ адӕм фсымӕртӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ уӕхскӕй-уӕхсмӕ бахъахъхъӕдтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Зын мӕ уӕззау аргъ лӕвӕрд ӕрцыди уыцы уӕлахиздзинады фӕдыл. Мӕ ма ноджы зындӕр уыдаид, нӕ фарсмӕ та куы нӕ ӕрбалӕууыдаид Стыр Уӕрӕсе ӕмӕ йӕ тыхджын къух куы нӕ ӕрбадардтаид йе фсадимӕ, уӕд. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ республикӕйӕн зын рӕстӕджы сӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты, уый. Уыдон ӕфсымӕрау ӕмдзу кодтой хӕдбардзинады оххыл. Благодаря мужеству защитников Отечества и России, которая пришла на помощь народу, истекавшему кровью, враг был отброшен и принужден к миру. Однако весь исторический опыт показывал, что Грузия, восстановив свои силы, всякий раз вновь и вновь обращает оружие против Южной Осетии. Добиться прочного мира можно было лишь через системное решение, которое поставило бы серьезную преграду для захватнических амбиций грузинских вождей. Тщательно взвесив все международно-правовые основания, руководство Российской Федерации приняло историческое решение о признании Южной Осетии в качестве суверенного государства. Бӕрӕгбоны кадджын мадзӕлттӕ цыдысты ӕнӕхъӕн бон. Кӕронбӕттӕн Цхинвалы сӕйраг фӕзы егъау концерт. Уый фӕстӕ та фейерверк. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Тъехты Айвенго. Ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Кадджын бӕрӕгбон канд Хуссар Ирыстоны нӕ бӕрӕг кӕнынц абон. 11 азы размӕ Уӕрӕсе хӕдбарыл банымадта Абхазы дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕ иу иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ сагъӕс кодтой ууыл. Уый фӕдыл арӕзтой референдум дӕр. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд равдыстой, афтӕмӕй 97 процентӕй фылдӕр Абхазы цӕрджытӕй хӕдбардзинады фарс хӕцынц. Ӕмӕ кӕд хӕдбардзинады фӕндагыл дыууӕ минӕм азы ӕрлӕууыдысты, уӕддӕр дунейы бӕстӕтӕ ацы хъуыддагмӕ 2008 азы аздӕхтой се ргом. Уӕдӕй нырмӕ алы аз дӕр ацы бон Абхазы ӕнӕбӕрӕггондӕй нӕ ахицӕн вӕййы. Бӕрӕгбоны кадджын мадзӕлтты бацархайынц республикӕйы цӕрджытӕ иууылдӕр. Абон фӕткмӕ гӕсгӕ райдыдтой номарӕн мадзалӕй. Абхазы фыццаг президенты мемориалы цурмӕ адӕм хастой дидинджытӕ. Ӕрымысыдысты республикӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы хъахъхъӕнджыты нӕмттӕ дӕр. Кадджын мадзӕлтты архайдтой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы минӕвӕрттӕ. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ай у рӕстдзинады бӕрӕгбон, уый тыххӕй ӕмӕ ӕппӕт адӕмыхӕттытӕ сӕрибардзинадмӕ чи тырныдта, уыдоны хъӕддыхдзинад дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Нӕ республикӕйӕн, стӕй ма Хуссар Ирыстонӕн дӕр арфӕ кӕнын рӕстдзинадыл кӕй сӕмбӕлдыстӕм, уый фӕдыл. 11 азы рацыд уӕдӕй нырмӕ. Бирӕ нын бантыст ӕмӕ афтӕ дарддӕр куыд ахӕццӕ уа, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы не ппӕтӕн дӕр. Уӕлдай ахсджиаг ма уымӕй у, ӕмӕ хӕдбардзинадӕй уӕлдай ма Абхазы цӕуынц хъӕлӕс кӕныны бонтӕ. Абхазы ӕвзарынц ног президенты. Ныридӕгӕн уал ахицӕн ӕвзӕрстыты фыццаг къӕпхӕн. Схъӕлӕс дзы кодтой цӕрджыты фӕндзай процентӕй фылдӕр. Нысангонд бӕрӕггӕнӕнӕй ахызтысты. Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Тамаз Гогияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый ӕнтыстдзинадыл нымад у. Президенты бынат бацахсын фӕнд кӕнынц фараст кандидаты. Се хсӕн Абхазы ныртӕккӕйы сӕргълӕууӕг Рауль Хаджимба ӕмӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы раздӕры сӕрдар Астамур Тарба. Фыццаг къӕпхӕн ахизынӕн ӕмӕ дыккагмӕ рацӕуынӕн Кандидатты хъӕуы ӕвзӕрстытӕм чи ӕрбацыд, уыдоны хъӕлӕсты рдӕг. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ӕвзӕрстыты дыккаг къӕпхӕнмӕ рахызтысты Абхазы президент ӕмӕ оппозицион партийы разамонӕг Алхас Квициния. Ууыл схъӕлӕс кодтой дыууын иу процентӕй фылдӕр, Рауль Хаджимбел та дыууын ӕртӕ процентӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстон бахауд ӕппӕты къаддӕр ипотекӕ кӕм исынц, уыцы регионты номхыгъдмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Кавказ дӕр уыцы бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ахсы фӕстаг бынӕттӕй иу. Ипотекон кредиттӕ фӕстаг 12 мӕймӕ 1000 кусӕнхъом адӕмы хсӕн ӕппӕты къаддӕр исынц Мӕхъӕлы. Ам уыцы бӕрӕггӕнӕн у аст дӕсӕм хай проценты. Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты хсӕн рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕн у ӕстӕснӕхъӕны ӕмӕ цыппар дӕсӕм хай проценты. Цӕгат Кавказы федералон зылды иннӕ регионты дӕр уавӕр уӕлдай ӕндӕрхуызон нӕу. Цӕцӕны иу нӕхъӕн ӕмӕ цыппар дӕсӕм хай проценты, Дагестаны 3%, Кӕсӕг-Балхъары ӕхсӕзнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты, Цӕгат Ирыстоны аст ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты, Хъӕрӕсе-Черкесийы та аст ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты. Стъараполы ипотекӕтӕ исынц чысыл фылдӕр, уым у цыппӕрдӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууӕ дӕсӕм хай проценты. Регион ахсы рейтинджы цыппӕрдӕсӕм бынат. Фыццаг бынат рейтинджы ахсы Ямалаг-Ненецаг автономон зылд. Уыцы бӕрӕггӕнӕн дзы хӕццӕ кӕны 31 ӕнӕхъӕн ӕмӕ авддӕсӕм хай проценты онг. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстон бахауд ипотекон кредиттӕм гӕсгӕ ӕвзӕр чи фиды, уыцы регионты номхыгъдмӕ дӕр. Ахӕм уавӕры сты ӕгас Уӕрӕсейы дӕр, фӕлӕ уӕлдай ахсджиаг у 44 субъекты. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕвзӕр чи фиды, уыдоны бӕрц астӕуккаг ӕмвӕзӕй, ома иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппар сӕдӕйӕм хай проценты процентӕй ахызт дыууын фондз регионы. Уыдоны хсӕн разынд нӕ республикӕ дӕр дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фӕндзай авд сӕдӕйӕм хай процент бӕрӕггӕнӕнимӕ. Цӕмӕй йӕ иннӕ регионтимӕ абарат, уый тыххӕй уын хӕссӕм ацы статистикӕ. Ипотекӕйӕн ӕвзӕр чи фиды, ахӕмты бӕрц Республикӕ Алтайы у ӕртӕ ӕнӕхъӕн 43 сӕдӕйӕм хай проценты, Хъӕрӕсе-Черкесийы дыууӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ фӕндзай аст сӕдӕйӕм хай проценты, Бурятийы дыууӕ ӕнӕхъӕны 12 сӕдӕйӕм хай проценты. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы регионты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ уыдзӕн ипотекӕ фидынӕй баулӕфыны рӕстӕг. Ипотекӕ фидынӕй баулӕфыны тыххӕй закъон йӕ тыхы бацыд 35 июлы. Уымӕ гӕсгӕ, зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн ипотекӕйы хӕс фидынӕй баулӕфӕн ис ӕхсӕз мӕйы. Уыимӕ, ахӕм барӕй кредитты рӕстӕгмӕ спайда кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр иу хатт. Арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрады дарддӕр лӕвӕрд цӕуынц цӕрӕнуӕттӕн сертификаттӕ. Ацы хатт сӕ 2010 азы фыццаг хай райстой 80 бинонтӕ. Ацы программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ фарон ахӕм сертификаттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 226 бинонтӕн. Нӕ республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Касаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы азы дыккаг хай цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр уой, уый тыххӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакусдзысты. Куыд ма фӕнысан кодта, афтӕмӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕрыгон специалисттӕ, уыимӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ культурӕйы къабазы чи кусынц, уыдон дӕр райсынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Се хсӕн хъӕуты цӕрджытӕ, афтӕмӕй. 2018 азы ӕххуыс федтой ӕхсӕз специалисты, 13 та ацы аз. 43 сертификаты дӕр райстой, хӕсты быдырӕй чи нал сыздӕхт кӕнӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, ахӕм ветеранты бинонты уӕнгтӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауад цӕрӕнбынӕттӕ рахай кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 40 ветеранты бинонтӕй фылдӕрӕн. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Касаты Таймураз куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй уый ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ у дыууын бинонтӕй фылдӕр. 2018 азы уыцы нысантыл схардз кодтой дыууын цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хатт милуан сомы. Ацы аз та цас хардз кодтой, уый нӕ фӕбӕлвырд кодтой. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, азы райдианӕй нырмӕ хатдзӕгтӕ радтой, инвалид кӕмӕ ис, ахӕм 17 бинонтӕн. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 11 бинонтӕ фылдӕр. 2018 азы ууыл схардз кодтой фондз милуан ӕмӕ 700 000 сомы. Уыимӕ ма ацы азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хӕстон цауты архайджыты бинонтӕй дӕр фаронимӕ абаргӕйӕ иу фылдӕр райстой сертификаттӕ. 2018 азы уыдысты ӕртӕ, 2019 азы ӕхсӕз мӕймӕ та цыппар. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, йӕ цӕрӕнбынат ныууадзын кӕй бахъуыд, ахӕм бинонтӕн та 2019 азы фыццаг ӕрдӕгмӕ радтой 400 сертификаты. Мӕскуыйы ӕрымысдзысты Беслӕны теракты амӕттӕгты нӕмттӕ. Терроризмимӕ тохы ӕппӕтадӕмон бон ӕртыккӕгӕм сентябрь боны 12 сахатыл ӕмӕ дыууын минутыл Мӕскуыйы Сыгъдӕг Мадымайрӕмы райгуырды аргъуаны Алайнаг кӕрты арӕзт ӕрцӕудзӕн номарӕн аргъуыд. 13 сахатыл та Алайнаг кӕрты раз номарджытӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕудзысты. Ардӕм ма хӕсдзысты дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ, арвмӕ та суадздзысты 334 урс уӕлдӕфон тымбылӕджы. Уыйас уыдысты теракты амӕттӕгтӕ дӕр. Мадзалы бацархайдзысты нӕ бӕстӕйы Федерацийы Совет, Паддзахадон Думӕ, Мӕскуыйы хицауады минӕвӕрттӕ, уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд ӕфсӕддон дӕлхайӕдтӕ Альфа ӕмӕ Вымпел-ы ветерантӕ, Мӕскуыйы раззагдӕр медицинон уагдӕтты дохтыртӕ ӕмӕ разамынды уӕнгтӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг мадзалмӕ ӕрбацӕудзысты Цӕгат Ирыстоны минӕварады кусджытӕ, Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады. ӕхсӕнады уӕнгтӕ, Ирыстонӕй рацӕуӕг студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ дӕр. Ӕртыккӕгӕм сентябрь Уӕрӕсейы терроризмимӕ тохы ӕппӕтадӕмон боныл нымад ӕрцыд 2004 азы Беслӕны цы ӕбуалгъ цаутӕ ӕрцыд, уыдоны фӕстӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы ӕнӕхӕринаг ӕмӕ донӕй террористтӕ скъолайы спортивон залы уацары дардтой скъоладзаутӕ, сӕхиуӕттӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты. Фӕмард дзы 300 адӕймагӕй фылдӕр, уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Номарӕн мадзӕлттӕ ма арӕзт цӕудзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон дӕлхайӕдтӕ Альфа ӕмӕ Вымпел-ы кусджыты цыртдзӕвӕнты раз. Дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ хӕсдзысты Никола Архангелаг уӕлмӕрдтӕм, горӕт Жуковский ӕмӕ хъӕу Юровойы Мӕскуыйы областы Раменаг районы. Дзӕуджыхъӕуы ӕрцахстой тыхджын хос ӕнӕзакъонӕй уӕй кӕнынӕй кӕй азымджын кӕнынц, ахӕм дыууӕ барадхалӕджы. Байстой сӕ 30 таблеткӕй трамадол, стӕй ма наркотикты тыхтон. Оперативниктӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй закъонхалджытӕй иу 1982 азы гуырд нӕлгоймаг раздӕр дӕр ма дзуапп лӕвӕрдта тӕрхондоны раз. Ацы хатт та ауӕй кодта цыппар таблеткӕйы трамадол йӕ зонгӕйӕн. Хъуыддаг ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы хӕдзӕртты кӕртытӕй иуы. Хабары дыууӕ архайӕджы дӕр барадхъахъхъӕнджытӕ баурӕдтой. 38-аздзыд уӕйгӕнӕгмӕ ма ссардтой дыууын ӕхсӕз таблеткӕйы трамадол. Сӕ иумӕйаг уӕз уыд дӕс граммӕй фылдӕр. Нӕлгоймаг сӕ хъавыд ауӕй кӕнын. Йӕ дзыппы та ма йын ссардтой, цӕххытӕ кӕй хонынц, ахӕм наркотик. Уӕйгӕнӕг дӕр ӕмӕ ӕлхӕнӕг дӕр сӕ аххосыл басастысты. Гом ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 234 статьямӕ гӕсгӕ «Незаконный оборот сильнодействующих или ядовитых веществ». Уымӕй уӕлдай ма гӕнӕн ис ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ байгом кӕной уголовон хъуыддаг 228 статьямӕ гӕсгӕ дӕр. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Дзӕуджыхъӕуы Весенний уынджы фӕзындзӕн фӕлладуадзӕн зонӕ. Хӕдзӕртты хсӕн цы кӕртытӕ ис, уыдонӕй иу бахастой сӕрмагонд программӕмӕ. Фӕз сараздзысты 2020 азмӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисмӕ. Уый тыххӕй бӕрнон кусджытимӕ рацыд инспекцийы. Ныртӕккӕ фӕз кӕм хъавынц саразынмӕ, уым ницы ис. Зӕхх цалдӕр азы афтидӕй лӕууы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы профилон разамындӕн Ӕлбегаты Барис бахӕс кодта хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Уымӕй уӕлдай ма фӕзыл сифтонг кӕндзысты сывӕллӕтты хъазынӕн фӕз. Фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Весенний уынджы фынддӕсӕм хӕдзары ныридӕгӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕуынц, уый. Рахизфарсы районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой профилактикон мадзал «Безопасный перекресток», зӕгъгӕ. Хӕдтулгӕты шофырты зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой, тигъыл раст ацӕуыны домӕнтӕ куыд зонынц, уый. Фӕндагон службӕйы кусджытӕ уӕлдай цӕст дарынц светофоры бынмӕ ӕрлӕууӕн хаххӕй ӕмӕ ныхмӕ цӕуӕг фӕндаджы хаймӕ чи рахизы, стӕй сырх рухсмӕ чи нӕ бауромы, уыцы закъонхалджытӕм. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй дыууӕ цӕхгӕрмӕ уынджы сӕрты цӕуой фӕндаггон закъӕттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ, ома рагацау фӕсабырдӕр кӕнын машинӕйы цыд ӕмӕ къӕрцхъус уӕвын. Инспектортӕ шофыртӕн ӕвдыстой хӕслӕвӕрдтимӕ сыфтӕ. Мадзалы рӕстӕг сарӕзтой тест дӕр. Шофыртӕм радтой алы цаутӕ ӕвдыст кӕм уыдысты, ахӕм нывӕфтыд карточкӕтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ шофыр хъуамӕ радтаид дзуапп, куыд рацыдаид сӕвзӕрд уавӕрӕй. Раздзуапп чи радта, уыдонӕн балӕвар кодтой уӕлӕдарӕсыл талынджы чи рухс кӕны, ахӕм нысантӕ. Фӕндаггон змӕлды инспектортӕ ма иу хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фӕндагыл къӕрцхъусдӕр уой. Цхинвалы ацыд ӕппӕтадӕмон рок-фестиваль Iron Rock, зӕгъгӕ. Сбастой йӕ Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ. Архайдтой дзы ахӕм къордтӕ, куыд Бонвӕрнон, Кройдон, Цӕгат Ирыстонӕй та сӕм абалц кодтой Sound Brothers ӕмӕ Dzi-Off къордтӕ. Фестивальмӕ ма сӕмбӕлдысты Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕйы артисттӕ. Фестивалы директор Харебаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм бӕрӕгбӕттӕ хорзырдӕм зынынц аивады кусджыты хсӕн ахастдзинӕдтыл. Мадриды цы чемпионат цӕуы боксӕй, уый Хетъеты Арнеллен райдыдта уӕлахизӕй. Йӕ ныхмӕлӕууӕг Белоруссийы Антонина Ксеновайыл фӕуӕлахиз 5-0 хыгъдӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, Хетъеты Арнеллайы кӕй бахастой Европӕйы чемпионаты чи архайдзӕн, Уӕрӕсейы ахӕм иугонд командӕмӕ боксӕй. Сӕйраг тренер Иван Шидловский раргом кодта, командӕйы спорты архайджытӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ 60 килограммы уӕзы онг дунейы чемпионкӕйы ном цӕгатирыстойнаг спортсменкӕ кӕй райста 2018 азы. Уӕд фӕуӕлахиз Францийы цӕрӕг Аминӕ Зиданийыл. Цакъоты Сӕрмӕт Уӕрӕсейы иугонд командӕйы хыгъды уӕвгӕйӕ, дунейы кубокы тхэквондойы рамбылдта бронзӕ майдан. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадӕй. Ерыстӕ цыдысты дыууын ӕртыккӕгӕм дыууын фӕндзӕм августмӕ Китайы. Афтӕмӕй уӕрӕсейӕгтӕ амбылдтой Америкӕйы командӕ 67 дыууын фондз хыгъдимӕ. Уый фӕстӕ фӕхӕрд сты Къарейӕн фӕндзай ӕртӕ ӕмӕ 69 хыгъдимӕ. Кӕронбӕттӕн хъазты сын уыд Китайы командӕимӕ ерыс ӕмӕ рамбылдтой 69 31 хыгъдимӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Цакъоты Сӕрмӕт рамбылдта ӕппӕт хъӕзтытӕ дӕр. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. 16 милуан ахуырдзауӕй фылдӕр ацы аз бахиздзысты скъолайы къӕсӕрӕй. Уый у ӕппӕты бӕрзонддӕр нымӕц Уӕрӕсейы. Цӕгат Ирыстон дзы 9000 скъоладзауӕй фылдӕр ацы аз бацӕудзысты фыццӕгӕм къласмӕ. Ӕдӕппӕтӕй 86 000 ахуырдзауы нӕ республикӕйы. Иу къласонты, фыццӕгӕм къласонты бӕрц фарон азимӕ абаргӕйӕ зынгӕ фылдӕр у, уӕд сӕ нымӕц уыди 8000 ӕмӕ 808 сывӕллоны. Афтӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъоладзауты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Исӕн кампани ацы аз фӕуыдзӕн фӕндзӕм сентябры. Людмила Башарина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы ахуырадон азмӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Уый тыххӕй рахай кодтой 92 милуан сомы. Скъолатӕм баластой ног чингуытӕ. Ахуыргӕнӕндӕтты курдиӕттӕм ӕркастысты се ппӕтмӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, зонындзинӕдты бон ацы аз Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕндзысты цыппӕрӕм сентябры. Бӕрӕгбон фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвыны фӕнд бахастой Беслӕны теракты амӕттӕгты хиуӕттӕ, ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Зынаргъ телефонтӕ скъоладзауты ницӕмӕн хъӕуынц. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Уӕрӕсейы рухстауыны министрады. Семӕ разы сты Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады дӕр. Профилон министрады фӕндмӕ гӕсгӕ хъуамӕ мауал уадзой скъоладзауты зынаргъ телефонтӕй пайда кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуырдзаутӕ хъуамӕ пайда кӕной хуымӕтӕг чырӕ телефонӕй. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, смартфонтӕ скъоладзауты хъыгдарынц ахуыры мидӕг. Сывӕллӕттӕ сӕ фылдӕр пайда кӕнынц хиирхӕфсынӕн. Иннӕмӕй, сывӕллӕттӕн сӕ ныййарджытимӕ хъуамӕ бастдзинад уа. Уый тыххӕй та хуымӕтӕг телефон дӕр фаг у. Ныййарӕгмӕ ӕрбадзурыны тыххӕй интернет нӕ хъӕуы, загъта министр. 2010 азы апрелы ахуырад ӕмӕ наукӕйы официалон сайты уыд ӕрфарст. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, 68 ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты хъӕлӕсгӕнджытӕ хӕст сты, смартфонтӕ скъолайы кӕй нӕ хъӕуынц, уыцы хъуыдыйыл. Фӕлхасгӕнджыты цӕстдарӕн управлени ӕмӕ рухстауыны министрад фӕнд кӕнынц чыры телефонтӕн урочыты рӕстӕг сӕрмагонд бынат скӕнын. Скъоладзауты 61%, ныййарджыты 89% ӕмӕ ахуыргӕнджыты 90% разы сты, скъоладзауты урочыты рӕстӕг телефонтӕ кӕй нӕ хъӕуы, уыцы хъуыдыимӕ. Ахуырады разамынд ацы фарстамӕ ӕркӕсдзӕн. Уый тыххӕй нӕм курдиат ӕрцыди Уӕрӕсейы профилон министрадӕй дӕр. Уым ныртӕккӕ ныхас цӕуы, скъолаты цӕмӕй чырӕ телефонтӕй мауал пайда кӕной. Хъуыддагмӕ ӕркӕсын хъӕуы бӕстонӕй. Хъӕугӕ хӕслӕвӕрдтӕ радтам республикӕйы скъолатӕн. Уым дӕр фарстайыл ныхас цӕуы ахуыргӕнджыты советы ӕмӕ ӕмгуыстады ӕмбырдты. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд растдӕр у, афтӕ бакӕндзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕтӕг чырӕ телефонтӕ, интернетмӕ бахизӕн кӕм нӕй, ахӕмтӕ скъоламӕ хӕссыны бар хъуамӕ уа. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты Хӕтӕлдонмӕ ввахс цы хид аразынц, уый куыстытӕ. Рагагъоммӕ йӕ байгом кодтой. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Кавказы федералон фӕндӕгты разамындӕй. Пъланмӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуыдаиккой октябры, фӕлӕ аразджытӕ фӕраздӕр сты. Хиды бындур сфидар кодтой 40 ӕфсӕн цӕджындзӕй, сӕ дӕргъ 10 метры. Уыимӕ ма сарӕзтой 10 ӕнцойгӕнӕны. Хиды асфальты фыццаг уӕлцъар хӕрзхъӕд хуырӕй конд бетон. Цӕмӕй дзы дон ма хъара, уый тыххӕй йын йӕ кӕрӕттӕ бацалцӕг кодтой ӕрмыдул гӕрзтӕй. Хиды дӕргъ у 14 метры, йӕ уӕрх та 12. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады тыххӕй сифтонг кодтой ӕфсӕн быруйӕ 250 метры. Цӕугӕдон йӕхӕдӕг уыдзӕн фильтрацигонд, уый тыххӕй дзы ис экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕггӕнӕн системӕ. Ног хид ныридӕгӕн у гом ӕмӕ дзы хӕдтулгӕтӕ цӕуынц ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Хуссар ӕфсӕддон зылды райдыдтой егъау командон-штабон ахуыртӕ. Иумӕйаг разамынд сын дӕтты инӕлар-булкъон Александр Дворников. Архайынц дзы ӕстӕм, 49-ӕм ӕмӕ 58-ӕм иумӕйаг ӕфсады хӕйттӕ, ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхтӕ, уӕлдӕфон гӕрзифтонг тыхтӕй хъахъхъӕныны службӕ, Сау денджызы флот ӕмӕ Хъаспийы флотили. Ахуырты рӕстӕг ӕфсӕддонтӕ сфӕлхат кӕндзысты ӕфсӕдты хуызтӕ, иумӕ куыд хъуамӕ архайой, уый. Уӕрӕсейы хуссар арӕнты ӕдасдзинадӕн уый хъӕугӕ у ӕнӕмӕнг. Мадзалы сӕйраг хӕс у сбӕлвырд кӕнын, куыд арӕхсынц командыгӕнджытӕ ӕфсӕдты алы хуызтӕн разамынд дӕттын. Иннӕмӕй та ма командыгӕнджыты дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн пайдайаг. Ахуыры мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты 12 алыхуызон полигоныл Ростовы, Волгограды ӕмӕ Астраханы областты, Стъараполы ӕмӕ Краснодары крайты, стӕй ма Республикӕ Хъырымы. Уый уымӕн, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ ахуыр кӕной алы рӕтты сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕныныл, денджызы цур, хӕхты, хъӕдты ӕмӕ фӕзты. Ахуырты бацархайдзысты 8200 ӕфсӕддоны, техникӕйы 2500 иуӕджы, се хсӕн 30 хӕдтӕхӕджы, 60 вертолеты, 100 танкӕй фылдӕр ӕмӕ 10 наумӕ хӕстӕг. Ахуыртӕ ахӕсдзысты 31 августмӕ. Хӕххон хъӕуты цард раздӕримӕ абаргӕйӕ зынгӕ аивта. Ууыл нӕ программӕты иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам. Бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн. Уый дын Уӕхъӕц, Хъӕни, Коммунтӕ, Махческ, Гӕлиат. Ныр бахӕццӕ стӕм Алагиры районы Садоны хъӕумӕ дӕр. Йӕ цӕрджытӕ ма хорз хъуыды кӕнынц, кӕддӕр сӕм цард цӕджджинагау куыд фыхти, уый. Размӕ цыдысты ӕрзӕткъахӕнты куыстӕй, сӕ хъомыс цас уыд, уыйас. Хъыгагӕн, ныр уавӕр бынтон ӕндӕрхуызон у. Садоны цард цӕхгӕрмӕ фӕивта, цы цӕугӕдон дзы ис, уый куы раивылд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Йӕ фӕд ӕрмӕст хъӕуы нӕ ныууагъта, фӕлӕ ма адӕмы зӕрдӕты дӕр. Ныртӕккӕ уыцы дӕрддзӕф хъӕуы ӕххӕстӕй 80 адӕймагмӕ ввахс йеддӕмӕ нӕ цӕры. Йӕ цӕрджытӕ ма дзы цы цӕрджытӕ ма дзы баззад, уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕххон ӕмӕ хъӕууон цард кӕнын ныры рӕстӕг сси зын. Цӕмӕн афтӕ? Уый базоныныл бацархайдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Уаниты Заирӕ райгуырд Садоны. Йӕ цард дӕр ам арвыста. Йӕ цӕстытыл ма ирдӕй уайы, ӕнӕхъӕн районы артдзӕст кӕй уыди йӕ уарзон хъӕу, уый. Советон дуджы Садонмӕ цыдысты Уӕрӕсейы алы къуымтӕй. Куыстой дзы ӕрзӕткъахӕнты. Хъӕуы цард ӕхсидгӕйӕ цыди. Нӕ хъӕуы уыдис ахӕм цард, ӕмӕ адӕм мӕнӕ истӕуыл батыхсой, уый дӕр нӕ уыдис. Уыдысты дружный адӕм. Уӕрӕсейы нӕм цыдысты студенттӕ. Ам кодтой сӕ студенты рӕстӕг иууылдӕр общежитие, нӕ больницӕтӕ. Махӕн ахӕм больницӕ уыдис ӕмӕ сомгӕнӕн, не скъола уыди сомгӕнӕн. Ӕмӕ лагерьтӕй цыдысты махӕн нӕ дуканимӕ продукттӕм. Дӕлӕ уым первый этаж уыди иууылдӕр дукани. Уӕлӕрдыгӕй цалдӕр дуканийы Працнабӕй кӕцӕй нӕм нӕ уыди, ахӕм нӕ уыди. Уаниты Заирӕ йӕхӕдӕг дӕр цӕрӕнбонты фӕкуыста ӕрзӕткъахӕны. Мысы, куыд ӕнгом ӕмӕ зӕрдӕрухс уыди сӕ цард, кӕд уӕззау куыст кодтой, уӕддӕр. Фӕлӕ 2001 азы дӕнцӕгӕн хӕссинаг хъӕуӕн йӕ цард цӕхгӕрмӕ фӕзылд иннӕрдӕм. Садонмӕ хӕстӕг цы цӕугӕдон ис, Ходы дон, уый рагуылф кодта ӕмӕ хъӕуы цард ӕвваст ӕрмынӕг. Тыхджын донивылд бирӕ адӕмӕн сӕ цӕрӕнбынӕттӕ ныууадзын кодта, сӕ фӕллой сын бабын кодта. Ныртӕккӕ Садоны ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕй йеддӕмӕ нал ис. Уым дӕр цӕрджытӕй дзаг нӕу. Ныр дӕр ма хъӕуы цӕргӕйӕ чи баззад, уыдоны куы бафӕрсай, цӕуылнӕ ацыдысты иннӕтау, уӕд сӕ дзуаппыл иу уысм дӕр нӕ ахъуыды кӕнынц. Райгуырӕн бынат зын у ныууадзын. Ӕрӕджы зӕгъын, ӕз дӕлӕ Алагиры ӕмӕ мӕ бон ахӕм сыхӕгтӕ мын ис, ӕмӕ нӕ зонын, фыццаг, дам, сыхаг балхӕнын. Уым мын ахӕм сыхӕгтӕ ӕмӕ сын мын афтӕ мӕ уӕрджытыл слӕууин ахӕм сыхӕгтӕ, фӕлӕ мӕ уӕддӕр ардӕм цы? Ардӕм мӕ фӕнды. Алы къахдзӕфы дӕр мӕ бинонты, мӕ хоты, ме фсымӕрты, мӕ цоты мӕ мӕ ардӕм фӕнды. Ам райгуырӕн базӕронд дӕн. Уый у зынаргъ. Садон у зынаргъ адӕмӕн, ӕз уын уый зӕгъын. Алчидӕр уын ӕй зӕгъдзӕнис уый. Кӕддӕры хъӕздыг ӕмӕ фӕрнджын хъӕуӕн ныр йӕ кой дӕр нал ис. Ивгъуыд азты ӕвдисӕндартӕ та ма абон дӕр ӕгомыгӕй лӕууынц хъӕуы мидӕг. Садоны культурӕйы хӕдзар кӕддӕр хъуыстгонд уыдис ӕгас районыл дӕр. Ӕвдыстой дзы кинотӕ, архайдтой дзы алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕ, кафджытӕ, зарджытӕ. Хиирхӕфсынӕн дзы иудзырдӕй бирӕ уавӕртӕ уыди, фӕлӕ дон раивылды фӕстӕ бӕстыхайы царды рухс нал кӕлы. Хӕдзӕрттӕ ӕмӕ раздӕр ӕхсӕнадон уагдӕтты пырхытӕ бӕрӕг дарынц алырдыгӕй дӕр. Раст цыма адӕймаг исты кинонывмӕ бафты, афтӕ кӕсы. Кӕддӕр адӕм мӕлдзгуыты губаккау цы хъӕуы змӕлдысты, ууыл ныр афӕлгӕсгӕ Уаниты Заирӕ ӕмӕ иннӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ ныккӕрзынц. Алкӕй стырдӕр бӕллиц дзы у раздӕрау сӕ хъӕуы цард сног кӕнын. Хъавынц уымӕ сындӕггай къахдзӕфтӕ кӕнын. Хъӕуы ис ног таксофон, фӕлӕ дзы арӕх ничи пайда кӕны, уымӕн ӕмӕ дзы хъӕуы сӕрмагонд картӕ, уый та ам балхӕнӕн нӕй. Садоны цӕрджытӕ зӕгъынц, абон хъӕу ӕндӕр ахорӕнтӕй фӕлыст у. Хӕдзӕртты дон нӕй, зымӕгон рӕстӕг та йӕ уӕллаг Садонӕй ласын бахъӕуы. Уӕдӕ газ дӕр Садоны нӕй. Зымӕг-иу чи сугӕй арт кӕны, чи та электрон радиатортӕй хъарм кӕны. Цы хӕдзӕрттӕ ма баззад, уыдонӕн сӕ цар ивинаг сси. Уарынты рӕстӕг цы дон мидӕмӕ тӕдзынмӕ фӕвӕййы. Фӕлӕ кӕд уавӕртӕй ӕххӕст не сты, Садоны ма чи баззад, уыцы адӕм, уӕддӕр сӕ уарзон цӕрӕнбынат ницӕуыл раивдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. «Веселые старты», зӕгъгӕ, акци сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон хайад «Динамо-йы» кусджытӕ. Уыдон ацыдысты лагерь «Патриот-ы». Сывӕллӕттимӕ аныхас кодтой культурон центры минӕвӕрттӕ. Уыдон радзырдтой, цавӕр зиан хӕссынц нозт ӕмӕ наркотиктӕ. Бамбарын сын кодтой, цавӕр ӕвзӕр фӕстиуджытӕ уыдзӕн, се нӕниздзинадмӕ куы нӕ кӕсой, уӕд. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ райдыдтой ерыстӕ. 160 сабийы дӕс къордӕй архайдтой цымыдисаг конкурсты. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг, ахуырады спортивон хайад «Динамо-йы» разамонӕг Илья Циклаури райдайӕны алы архайӕгӕн дӕр бамбарын кодта, цӕмӕй къӕрцхъус уой конкурсты рӕстӕг. Куы нӕ уой, уӕд та сын сӕ балтӕ фӕкъаддӕр кӕндзысты. Уыцы ныхӕсты фӕстӕ алчидӕр бацархайдта, цӕмӕй сӕ къорд ма фӕхӕрд уа. Алы уагӕвӕрд дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыд. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕртыккаг бынат бацахста командӕ «Тигры». Ӕвзист майдан райстой СОБР-ы командӕйы архайджытӕ, уӕлахиздзаутӕ та систы Львы. Раззагдӕр командӕ рамбылдта кубок, иннӕты та схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Уымӕй уӕлдай, алкӕмӕн дӕр радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, спортивон инвентарь. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!